Tuni inah ki-it liailiai inah zingsang a bye bye kici inah a vak kha na zi zong, na pasal ahi zong, na tate zong inah nitak ciang accident hangah hong ciah nawn lote tawh zong na kiho nopna thu tampi tak om ding. Tua hun tak ciangin ah Satan in kua hong zang ding hiam cih leh medium i cih sikha hopih theihna, kha tawh kiho theihna cih hong zang ding a. Hello, i dam kim ciat hiam? Tuni inah Pasian in a hun hoih hun pha hong pia ahih manin ah ama thu lalte khat vei kikum kik nuam hi hang. Tuni a i sin ding thu, kikup ding thu pen bang thu tawh kisai hiam cih leh sikha upna hong lang ding cih thu hi. Hih sikha i cih tak ciangin ah mi tampi takte a tamzaw kilau hi. Ei a picingsa nu le pate nangawn zong i neu lai hi inah kilau mahmah hi. Tun zong a lau zong pawlkhat om lai ding hi hang cih zong kitheisak nuam hi hang. Tuni inah i sin ding hi sikha upna i cih pen sikha taktak om hiam? Misi khat a sih khit tak ciangin ah tua a sipa mah hong vak a hong khem hiam cih thu pen tuni inah i kikup ding a i theih ding thupi mahmah hi. I kikup ma inah Topa kammal simna hong nei ding hi. Koi tak kimu thei hiam cih leh Thessalonika khatna lian 4 tang 14 le 17na hong sim ding hi. Topa thupiakna, awging lianpi, vanmi mangpa thugenna le Pasian pengkul tum hong ging ding a ci maw. Pasian pengkul tum hong ging ding tak ciangin ah vantung panin Topa mahmah hong pai ding hi. Vantung pana hong pai ding, leitung pana Topa hong pai ding hi nawn lo, Jesu hong pai ding hi nawn lo. Topa mahmah hong pai ding hi. Vantung panin ah misite hong tho masa ding uh a, a nungta lai eite, eite i nuntak lai le eite zong amaute tawh, misite hong tho le ei a nungta laite tawh mei sungah Topa i dawntuah ding hi. Tua bangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Hih tungtawnin ah mimal ciat inah i tel theih nading inah Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Leitung kipat cil inah Satan hong khem masakna pen bel koi teng pan kipan hiam cih leh Eden huan pan hi a, Satan inah hih Eden huan sungah Adam le Eve hong khem tak ciangin ah bang hong gen masa hiam cih leh, hih takah Piancilna lian 3 tang 4na sungah bang na gen hiam cih leh, note na si kei ding uh hi. Hih singgah na nek uh hang si lo ding uh hi teh, si lo ding. Ahi hangin ah Pasian in si nuteh ci. Hih tak gel lai ve, tu laitak i buaipih pen leitung mi tampi takte in ah hih si lo ding cih pen ki-um zaw hi ta tun. Bang hang hiam cih leh misi i sih tak ciangin ah, mate, lei sungah i kituh khit tak ciangin ah a si lo om hi cih pen dawimangpa hong khemna hi cih pen masa pen a i tel ding thupi mahmah. Mi tampi tak a tamzaw in ah bang um hiam cih leh, i sih khit tak ciangin ah i kha si lo hi cih thu hi a. Mi pawlkhatte in ah i sih khit tak ciangin ah, lei sung i kituh khit tak ciangin ah, subconscious part of our being survives death ci. A tang thei ahih kei leh ngaihsutna nei khat pen ei sung pan a paikhia hi cih thu pen tuni a ki-um. Mate, Hollywood movie khawng i et tak ciang zong tua dan tampi tak um. Kawlka nangawnte zong tua dan hi tai ve. Mihing khat a sih tak ciangin ah bang ci, a kha dan khat pen paikhiasak lutlut se ve maw. Kawlte bangin ah wutcut lo ahih leh tua a kha in ah mi khem kawikawi in ah, a phungcite in ah tua a khem kawikawi loh nading a, a miah a miah uisak cih khawng mate, tui sung un ah tua tawh dawi aw, i sikha aw, na om nading mun ah ciah in ci a, hong nawngkaisak nawn ken ci a, tua bangin ah phungcite in ah na sem uh hi. Hih thu tawh kisai, sih khit tak ciangin ah a tang thei khat ahi kei zong, ngaihsutna nei khat ahi zong ah kha khat pen si lo hi cih thu pen Lai Siangtho upna tawh kilang bulh lian hi cih pen tuni tel mahmah ding thupi hi. Ezekiel lian 18 tang 20na sung, the soul that sins will die ci. The soul that sins will die. Mawhna nei kha pumpi ahi zong kha i cih tak ciangin ah hih i pumpi kha ngiat pen bel si ding hi ci a ve. Pasian in ah si ding ci. Ahi hangin ah Satan in ah si lo ding i cih thu tawh tuni in ah i buaipihpih ahi hi. Tua leh Pasian in ah hih singgah na nek uh leh mawhna nei ding na hih manun ah si nuteh a ci a ve. Si nuteh cih tak ciangin ah tua lai Adam le Eve pen a nek khit lian uh ciang a sih pah velval lo hangin ah bang ci, a si mah hi ve. Nuntak tawntungna pen om nawn lo hi ciang a si mah hi tai ve. A kum a cin tak ciang a si, tua sihna pen a gen a ve Pasian in. Tua manin ah Satan in ah bang ci, si kei nuteh ci. A cih pen bang, na kha uh si ngei lo ding hi a ci hi tai ve Satan. Tua manin ah tuni in ah Pasian i cih leh Satan cih koi um zaw ding hiam cih pen tuni in ah i ngaihsut mahmah ding. Hih kha le sihna i cih thu tawh tawm kikum suk lai leng, a si thei lo kha cih khat pen mi tampi takte in ki-um hi. Job a lian 7 a neu 9 sung ah bang na gen hiam cih leh, as a cloud vanish and is gone ci a ve. Meite hong kahto in ah a bei mah bangin ah ci. So one who goes down to the grave does not return ci. Mi khat hankuang sung ahi zongin ah han sungah, lei sungah kiphum khat pen bel cikmah hun ah hong kileh nawn lo ding hi cih pen Job in hong na gen ahi. Takah misi khat Pasian in ah Adam le Eve tungah gen mah bangin ah na si ding uh hi, cih pen dena Lai Siangtho munte ah i et tak ciangin ah Ezekiel lian 18, 20 sung ah, "The soul that sins will die." Mawhna nei kha pumpi, kha ngiat pen bel si ding hi cih pen, si cih tak ciangin ah kileh kik cih thumthum om nawn lo, tang kik cih thumthum om nawn lo cih pen hi takah Lai Siangtho sung gen a, Job mahmah in zong hih pen hong gen a, han sungah kikui khin, han kuang sungah kikoih khin, lei sungah kituh khin khat pen bel does not return ci-in ah hi takah hong gen ahi hi. Ahi hangin ah hi takah i et dingah bang hiam cih leh mihing Christian ahi zongin ah kuakua tamzaw in ah amau i pianzia nam nih om hi ci-in ah mi tampi takte in ki-um. Koi bang ki-um hiam cih leh body and spirit ci-in ah, hih i pumpi le i kha, i pumpi le i kha cih tak ciangin ah hih i pumpi le i kha Pasian in ah hong ngop kha pen a ci nuam uh ahi ve. Hih tegel pen bel independently kipawl in ah nungta hi cih pen ki-um hi. Ahi hangin ah tuni-in ah i et dingah bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah koi banga hong hilh hiam cih leh Bible teaches that we are made up of three parts ci a ve. Mihing a tamzawte in nam nih maw, double nature kici-in ah, body le spirit, soul kici-in ah. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah bang hilh hiam cih leh three parts om hi ci. Bang hiam cih leh spirit. Spirit i cih pen Pasian in ah mihing hong bawl dinga hong muapsuk tua spirit hi-in ah, soul i cih leuleu pen a living soul a cih Lai Siangtho sungah tua spirit Pasian in a hu hong muapsuk tak ciangin ah bang ci, a living soul, mate, soul cih pen nuntakna a nei kha cih tak ciangin ah a body le spirit Pasian in hu hong kikhak tak ciangin ah a tang thei i cih pen soul hi a, tua le body ci-in ah, spirit, soul le body ci-in ah. Ahi takah Lai Siangtho sungah Thessalonica lian 5 tang 20 tang 3 sungah kigen ahi. Hih thumte pen khat le khat kizom a, Piancilna lian 2 7 sungah koi bang hong hilh hiam cih leh God creates a body. A masa pen in ah Pasian in ah bang bawl, hih pumpi hong bawl in ah, tua khit tak ciangin ah spirit a hu hong muam hi. Tua khit tak ciang bang hong piang, a living being. Mate, a living being cih tak ciangin ah hi takah Hebrew sungah bang a na gen hiam cih leh nephesh ci-in ah, soul ci-in ah. Hih soul i cih pen bang, Pasian in ah tungman lom a mihing lim hong bawl khit tak ciangin ah a spirit a hu muamsuk, tua a muapsuk tak ciangin ah a tang thei. Pasian hu le hih pumpi a kigawm tak ciangin ah soul hong piang cih pen bel hih Lai Siangtho sungah hong hilh hi a. Hih soul i cih pen nuntakna i cihna ve. A living being i cih pen nuntakna, soul i cih pen hih nuntakna kha pen, the union of the body and the spirit. Tua pen bang, hih pumpi le Pasian i hu mopsa tegel pen union a kigawmsak hi a, tua tegel a kigawm tak ciangin ah eite pen a tang thei, a living being piang hi hang. A tang thei mihing piang hi hang. Hih mihing a tang thei mi khempeuh pen bang kici hiam cih leh a living soul kici. Mi khempeuhte pen soul kici ve, soul winning. Tua mana kha nasepna i cih pen kha tua zah man hang, kha tua zah man hang i cih pen soul winning i cih pen bel a tua Pasian i hong mutsuk a hu man hi lo zaw in ah bang ci, hih a tang thei mihing, Pasian hu le Pasian bawl pumpi a kigawm tak ciangin a tang thei mihing pen soul winning kici, kha man hang i cih pen tua hi cih pen takah Lai Siangtho sungah siangtang gen ahi. Tua manin when the breath of life leaves us, the breath of life cih pen dena bang spirit cih pen, the spirit of God cih pen tua pen Pasian kha. Tua pen i pumpi pana hong paikhiat tak ciang bang ci, mihing pen ki-om nawn lo. Pasian i hong mutsuk hih spirit kha a bei tak ciangah, hong kilaksak tak ciangah eite pen bang ci, ngaihsutna zong nei thei nawn lo tak ciangah sihna a kitung hi. Bang hang cih leh dena ngaihsun kik deng. Mate Pasian bawl laitak a body, hih pumpi pen tungman hong lum. Tungman le hu a kikhak ciang bekin a bang ci, hih pumpi pen mihing, a living soul hong piang. Tua pumpi lopi a hih spirit Pasian hu bek pen zong pen bang ci, soul kici thei. Formula pen shin mahmah hi ve. Tua manin a body le spirit a kigawm tak ciangah soul piang. Tua manin a Pasian in a ama spirit hong lakkhiatsak tak ciangah hih a spirit pen body tawh kikha lopi in a hih spirit Pasian i hu pen a tang thei cih bang a piang thei ding hi lo. Leitung mite in hih khemna a thuak kitam mahmah. Mi a tamzawte in a i sih khit tak ciangah hih Pasian i hu hong mutsuk kia pen a nungta thei ding sa. Formula pen bang, body le spirit a kikhak, a kilom tak ciang bek a a living soul a piang hi. Ngaihsut theihna le theih theihna, kah theihna, nuih theihna hong piang hi a. Hih i pumpi panin a Pasian in a hu a lakkhiat tak ciangin a hih a hu kia ngiat pen a tang thei hi lo, ngaihsutna nei thei hi lo, nuam a sa thei hi lo. Bang hang cih leh Pasian in hih a hu hong piak ma a zong pen Adam le Eva pen vantungah om hi ci lo e. I ngaihsut theih dingah. Tua leh hih mihing i sih tak ciangah hih i hu, Pasian hu pen, hih spirit pen vantungah ciah in a, vantungah mi siangthote tawh nuamsa khawm thei ding hi leh ngaihsun ni. Tuni-in a Adam le Eva a pian ma in ah Adam le Eva pen vantung om khin hiam cih i kidot kul ding hi. Tua man tuni in ah i ngaihsut mahmah ding a bang hiam cih leh, hih i sung panin ah i sih tak ciangin ah hih Pasian i hu spirit pen a paikhiat tak ciangin ah a living soul, living body, hih i pum mihing a kisi hi a, bangmah ngaihsut theihna om nawn lo. I pumpi pen i pumpi bek hi a, Pasian in tungman lom, tungman kihi a, ama hu pen a hu a ciah kik a. Tua manin ah mihing i hih theihna, a living soul hih theihna pen om nawn lo. A living soul hih theihna bang hiam cih leh Pasian i hu le hih i pumpi kikhen ta hi cih pen i theih theih thupi mahmah hi. The spirit, the life returns to its giver. Hi lo, hih a hu nei pa in ah a la kik hi lo. La kik cih tak ciangin ah sipawng khat mut in ah, mut in ah, na mut tak ciangin ah na hu pen sipawng sungah a om ahi ve. Balloon sungah om in ah, tua pen na hu pen a om man a sipawng puak ahi ve maw, a balloon puak ahi ve. Ahi hangin ah ngaihsun o, nang tua sipawng sunga huih pen nang na hup kik hanga zong hih a balloon pen puak hi nawn lo. Tua sipawng balloon pen bel phim tawh na sut leh tua a huih pen a leng hi den lai. Tua manin ah Pasian hu i cih zong ei hu dan mah a nuntakna a nei hi mah bangin ah tua Pasian hu pen tang latlat thei cih bang om thei lo. Pasian hu khempeuh tang hi mawk le Pasian bangzah vei nak ding ni khat in ah. Aina, Pasian pen ei zong mihing khat in ah bangzah vei kinak. Minute 1 in ah bangzah vei kinak. Mihing pen i na lungkhung pen bangzah vei om cih pen siavuanten gen ahi ve. Tua manin ah Pasian nak khempeuh, Pasian in a hu a nak khempeuh, a huih a dik khempeuh pen mihing pianga hih dan a om zeizei cih thu hi tuan lo ahi ve. Tua manin ah tuni in i tel theih mahmah ding ah hih Pasian hu hong mutsuk pen Pasian in ah ama kiang la kik hi hi lel. Hih Pasian hu le body a kikhak loh leh living soul hi thei lo. Soul cih ngiat hi thei lo. Kha pumpi cih bang hi. Pumpi om nawn lo ciang kha kia pen a tang thei hi lo hi cih pen tuni i tel mahmah ding thupi hi. The soul, the product of the union of body. The soul cih pen na cih mah bangin ah body le spirit a kigawm tak ciangin ah the living soul a piang hi a, tua in ah om nawn lo hi cih thu hi ziau hi. Job in ah mihing kha soul ahih kei leh spirit a si thei lo hi. I sih khit tak ciangin ah a tang latlat mah, a ngaihsutna nei thei mah om lai hi cih thu tawh kisai pen tawm gen lai leng. Leitungah mawhna hong lut khit tak ciangah Satan in ah bang thu hong zang hiam cih leh, Satan in ah bang thu hong zang hiam cih leh, Pasian um lote i ngaihsutna khat pen bang hong om hiam cih leh, a si khin sate tawh kiho nading cih pen Satan in phuang kha hi. I theihsa mah bangin ah Saul mahmah zong pen hi takah Samuel tawh kiho theih nadingin ah hong vaihawm cih pen zong hi takah Lai Siangtho sung i muhsa hi. Mite in ah mihing a sisate, ci mai ni in ah, a pu a pate pil mahmah in ah, a theih tam mahmah aw, a suaiselnate ahih kei zongin ah, a van neihte ahih kei leh a zatui formulate a tuamtuam pen dong kik nuam cih khat zong hi thei. Tua manin ah hih banga amau a sisate tawh kiho thei leh pen tua khempeuh ngah kik thei hi, tua thupha khempeuh ngah kik thei hi cih thu tawh upna hong neihna uh pen Satan khemna hi cih pen tak kimu thei hi. Hihte pen in ah bang tawh kizom hiam cih leh, magic, mitphial lak theite ahi zongin ah, tak ciang khut lamen theite ahi zongin ah, kha tawh kiho thei, mihing kha tawh kiho thei cihte tawh kizom toto ahi hi. Tu laitakin ah mi tampi takte in ah hihte tawh a kisawh tam mahmah. Ei Kawlgam sung mahmah zong bang hiam cih leh, letkhana en cihte pawl, mailam thu ding gen cihte pawl, hihte pawl khong zong pen bel a taktak a dawimangpa nasepna pen a tamzaw hi a, a taktakin ah mailam thugenna cih khong pen Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah a om hiam om lo hiam cih zong mailam ah en lai ni in ah, hi takah Lai Siangtho sungah koi banga hong hilh hiam cih leh, hi takah Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih leh, Siampi Laibu a lian 20, tang 20 le tang 7na sung, anyone who practices cih, hih dan mailam thugen theihnate ahi zongin ah, khut lamen theihna ahi zongin ah, mitphial lak cihte pawl khong tak ciangin ah, misisate tawh kiho theihna, kha tawh kiho theihna cih a lakte pawl pen bang hi, Pasian min zangkhai ngaihsunte hi a, Pasian langpangte hi ci-in ah, hi takah Deuteronomy 18 sung, tang 10 panin ah 12 sung i et tak ciangin ah, hih banga khut lamen theihna cih khong, mailam thugen theihna cih khong, kha tawh kiho theihna, a sisa mite tawh kiho theihna cihte pawl a zangte in ah Pasian min zangkhai ngaihsun theihna, Pasian a langpangte hi ci-in ah na gen ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Siampi Laibu a lian 20, tang 20, tang 7na sung bang na gen hiam cih leh, the penalty for this crime was death. Hih banga a zang mite in ah Pasian langpang mite hi a, hihte in ah sihna thuak ding hi ci-in ah hi takah na gen ahi hi. Mi khat peuhpeuh in ah medium cih tak ciangin ah misisate tawh kizop theihna khong a hih theite, tak ciangin ah kha tawh kizop theihna a hih theite, kha a sam thei a, a muk phun mualmual in ah, phun in ah kha tawh kiho thei cihte khong pen, hih banga a sem theite pen en dong ding cih pen bel ngaihsunsun le. Tua leh Hihte sangin ah i Pasian pen liansak zaw lo hiam? Pasian in a thei zaw ding a ngaihsun lo i hiam? Hih pen i ngaihsut mahmah ding thupi mahmah hi. Tulai Khristian a tamzawte zong bang hiam cih leh biakbuk sungah a khandawl nihna le a khandawl khatna kikala a siangtho pen mun le a siangtho muna kalaka ci mai ni in a kidalna puan pen bel a kikhen a, a kikek zawh nungsang in ah eite pen a siangtho pen munah eite kilut thei hi a, ei kha ding, ei i cidam nading, ei i nopsak nading pen eite in a ngen thei hi mah taleng tu hun tak ciangin ah Khristian tampite in zong pen bang kua kizong thungen theite cih khawng, ka natna damsak thei ding cih khawng a i zonna cihte pawl zong pen tuni in ah ngaihsun taktak ni. I upna bang ciang hiam? Tua manin ah hih sihna tawh kisai Thuciam Lui sung en kik ni ci leng, Late lian 115, tang 17na sung koi bang na ngen hiam cih leh, "It is not the dead who praise the Lord," ci. Misi khin in ah Pasian phat thei nawn lo hi. Amaute in ah a dai penpen munah a om ahi hi ci-in ah hi takah na gen ahi. Tu-in ah Khristian sung mahmah zong mihing pen i sih khit tak ciangah tu-in ah Pasian kiangah, tu-in ah Pasiante tawh, vantung mite tawh Pasian phat khawm hi cih khawngah i gente pawl zong tuni in ah ngaihsun taktak leng, hih Salan siapa in ah, Late siapa in ah misite ngiat in ah Pasian phat thei nawn lo hi ci mawk ahi hi. Bang hang hiam cih leh a dai pen munah amaute in ah om hi ci-in ah kimu thei ahi. A sih khit uh tak ciangah amau pen vantungah mangpah ding ci-a i gennate pawl, ahih kei leh pawlkhatte in ah Pasian thu um lo a a si, ahih kei leh Pasian min zangkhai ngaihsut a a site pawl, mi hoih lote pawl pen hell sung tung pah ding cihte pawl a i upnate pawl pen ahi thei mah diam cih pen Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, hi takah Late siapa in ah siang takah hong gen ahi. Lai Siangtho sungah tuni in ah koi bang gen hiam? Late lian 115, tang 17na den ah i simna sungah bang ci? Misite in ah, misi khempeuhte in ah Pasian phat thei nawn lo hi. Job a lian 14, tang 20na, tang 1na sungah bang gen hiam cih leh, a sisate in ah amau i innkuanpihte le a lawmte bang ci hiam cih thei nawn lo hi. Tak ciangin ah Ecclesiastes 9, tang 6na sungah bang gen hiam cih leh, "Can the dead interact with the living?" Cih mate, a si nai lote tawh kiho thei ding cih peuhmah pen Lai Siangtho sung gen lo ahi hi. Ecclesiastes a lian 9, tang 5na sungah bang gen hiam cih leh, tua leh a si khin mi khat in ah ngaihsutna nei thei a, a leitunga om a innkuanpihte haksa lua cih khawngah mate a ngaihsun thei taktak diam? Ngaihsun thei lo hi ci-in ah Lai Siangtho sung gen ahi hi. Ecclesiastes 9, tang 10na sungah bang gen hiam cih leh, sih khit tak ciangin ah activities tuamtuamte pen khat zong om nawn lo hi ci-in ah hi takah Ecclesiastes sung le Late sungah siangtak gen ahi. Tua manin ah Lai Siangtho Lui sungin ah bang gen hiam cih leh, "Death is a dream." Sihna in ah mangmatna hi. "Sleep to wake up only when God calls us back to life," ci. Sihna i cih pen ihmutna hi a, Jesu nih veina hong pai tak ciang eite den ah i thu kipatna in ah Topa kammal i simna bang ci, pengkul a gin tak ciangin ah vantung panin ah van mangpipa hong kumsuk a, tua tak ciangin ah bang ci, misite hong tho ding hi a cih mah bang. Tua a thawh tak ciang bangin ah amaute in ah Pasian aw a za pan, Pasian aw a zak tak ciangin ah misite hong tho ding hi pan hi cih pen hi takah Kumpite khatna a lian 2, tang 10na sung khawng tak ciangin 14na le Daniel a lian 12, tang 13na cih khawng ah zong kimu thei ahi hi. Tua hi leh hih Lai Siangtho Thak sungah bang gen hiam cih en leng, Johan a lian 11, tang 11na, "Our friend Lazarus has fallen asleep, but I'm going there to wake him up," ci. Jesu in ah Lazarus a sih tak ciangin ah, i lawmpa Lazarus si ahih manin ah a phong ding a va pai ding hi hang ci-in a gen hi. Si in ah a phong ding a pai ding ci hi ve. Hih tak zong ah hoih tak en ni ci leng, Lazarus a sih tak ciangin ah Jesu in ah vantung panin ah samsuk kik lo veve. Koi takah pai hiam cih leh a han ah pai a, a phong veve. Lazarus aw hong paisuk in ci lo. Lazarus aw han khuk pan hong pai hi. Tua mah bangin ah Jesu nih veina hong pai tak ciangin ah vantung panin ah pengkul tum in ah a aw tawh hong sap tak ciang, misite in ah a aw zak tak ciangin ah amau i han khuk panin ah a omna ciatciat pan ah hong tho ding hi cih pen a limlak pai. Tua khit tak ciang Lazarus pen a sih sungin ah vantung pai in ah vantungah Pasiante, vantung mite tawh la sa khawm ding cih peuhmah pen Lai Siangtho sung zong gen lo. Tua tak ciang Jesu mahmah zong a sih tak ciang Friday ni si in ah bang ci, Saturday ni a lei sungah tawlnga hi ci. Hihte in ah bang lak hiam cih leh, misi i sih tak ciangin ah i sih sung pen a kitawlnga hi a, vantungah zong kahna om lo, koikoi mah zong paina om lo, kitawlnga hi a, Pa in ah Jesu hong thokhia uh a cih tak ciang a thawhkhiat mah bangin ah ei zong nih veina Topa Jesu hong pai kik tak ciangin ah hong paikhia in cih i thuak tak ciang bangin ah a paikhia ding hi a. Hihte pawl pen eite sihna i tel theih nading a hih Jesu sihnate pawl, Lazarus cihte pawl pen Lai Siangtho sung kigen ahi hi. Hih Lai Siangtho Thak in ah bang hong hilh hiam cih leh, "Death is sleep." Sihna i cih pen ihmutna hi a, tua manin ah Jesu in ah eite hong phong kik ding hi cih pen Johan lian 11 sung, 14 sung khawng, Johan lian 5 sung khawng zong i muhsa mah hi. Thessalonica khua zong pen hih Paul in a gen pen bang ci, those who sleep ci ve, a ihmu mite i cih pen bang ci, hih takah bang, those who had already died. Tua a ihmu mi a cihte pen a si khinte a cihna hi cih pen hih takah zong Thessalonica khatna a lian 4 tang 13 a 18na sung a gen a. Aman tua mite kiang bang koima thu na hilh hiam cih leh, nih veina hong pai kik ciangin amaute na tho kik ding hi bek na ci. Hih takah Paul in a siangtaka Thessalonica khatna sungah hong gen a. Hih Paul in a thu um mi khat pen a sih tak ciangin a vantung a direct a tung pah ding cih um le pen hih Lai Siangtho mun pen na at het lo ding a. Thessalonica pawlpi ahih kei leh thu um mite tung zong hih bang na gen het lo ding hi cih pen hih takah kimu thei hi. Tua pen hih sihna thu pen i gen tak ciangin a Paul in a bang ci, they will be made alive at his coming ci ve. Amaute in a Jesu hong pai kik tak ciang bangin a thawhkikna le nuntakna ngah ding ahi hi ci-in a hih takah Korin masa lian 15 tang 22 panin 24 sung na gen a. Hih tak bang na gen lam cih leh, he also tell us that not all of us will sleep. Mi khempeuhte ihmu lo ding hi ci-in gen ahi hi. Mi khempeuh ki-ihmu lo ding cih tak ciang bang ci, mi a si om ding a, a si lo om ding cihna ahi hi. Hih takah dena i sim mah bangin a, mi khempeuh kisi lo ding. Sleep cih tak ciang, Lai Siangtho ta sleep a cih tak ciang bang ci, sihna le ihmutna pen a genna hi a. The living will transform in a moment. A si lo mite in bang ci, Jesu i aw, vantung pan pengkul tung pan Jesu in a, vantung panin a hong kumsuk tak ciangin a, mi siangthote in a split second pen thakhat thu in a kikhelna nei ding a, the dead will arise already transformed. Tua mi siangthote zong pen kikhelna nei ding a, khap, tua tengah bang ci, sih theihna le muat theihna le a siat theihna pumpi hi nawn lo ding a, Pasian i pumpi hong piak ding pumpi thak tawh eite a tho kha ding hi hang ci-in a hih takah Paul in a hih Korin masa 15 sung siangtaka gen ahi hi. Thawhkikna i cih pen bel a khipi hi. Thawhkikna om lo in a nuntakna kingah lo ding. Tua thawhkikna a om tak ciang bangin a eite Jesu tawh ki-om khawm kha pan ding hi. Tua manin a mihingte tu in a a sih tak ciangin a vantung a tung pah hi, Jesu tawh mang khawm hi, vantung mite in a pakual tawh na dawn hi cih khawng eite hong en suk in a hehpih sa mahmah hi cihte khawng pen bel a te Lai Siangtho in a hih bang thu pen Lai Siangtho lui zong in a Lai Siangtho thak in a hong hilh het lo hi cih pen tuni in a i theih mahmah ding hi a. Without resurrection, tua thawhkikna om kei le zong pen no salvation, gupkhiatna om lo ding hi cih pen Korin masa a lian 15 sungah na gen a. It will be in the resurrection when we will receive our inheritance. Tua thawhkik ni hong tun tak ciang eite in a tua nuntak tawntungna kha pumpi a si thei nawn lo pumpi kinei ding a, tua pen bel bang ci, i sih sungah pen tua hun ding pen a kingak pak hi ahi hi ci-in a hih takah Lai Siangtho sungah siangtaka tuni in a hong hilh ahi hi cih pen tuni in a i phawk thak ding hong gen nuam hing, hong gen nuam hing. Tua manin a hih kha tawh kisai pen dawimangpa in hong khem napi hi a, hih pen bel hun nunungah hih kha tawh kisai in a mihingte in a Pasian upna pan a kipial ding hi cih pen hih takah Lai Siangtho sungah tuni in a tawm en lai leng, signs and wonders, na lamdang le thu lamdangte pen tuni in a koi banga thei thei ding a, koi banga Pasian kiang pan hiam, dawi kiang pan hiam cih i theih ding pen thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh hih pen Satan khem napi khat hi cih pen i tel mahmah ding thupi a. Bang hang hiam cih leh paganism, hih upna tampi takte pen Christian masate in a hih pagan dawi biate upna pan a hong kaihkhiat lam zong pen bel hih lai sungah zong tampi tak i sim khak ahih manin a, Marku lian 13 tang 22na sung bang na gen hiam cih leh false Messiah and false prophets ci ve. Messiah kikhem le tak ciangin a prophet kikhem, prophet man lo le Jesu a kikhem, khemna tampi tak pen hong pai ding a ci ve. Tua in a mi tampi takte in zong kei prophet hing a cite pawl zong i kidop mahmah ding. Leitungah tu in a i et tak ciangin a Messiah hing a ci zong tam mahmah ve. Australia bangah zong khat om ahi ve, Queensland ah. Tak ciangin a Russia gam lamah zong pawl khat om. Jesu hing a kici pen zong a tam mahmah ta. Ahi hangin a Lai Siangtho in a gen hih hun nunung a amau i tat ding zah in a tang nai lo bek hi in a. Tu in a mi tampi takte zong kei prophet hing a ci zong tam mahmah. Maw taw, ahi hang prophet hing a cih ciang bel phamawh nai lo in a, nidang tak ciang tua prophet hing a cite, a ci nuamte pen Satan in hong zang thei a. Tua hun tak ciang bang hih ding hiam cih leh miracle and signs and wonders, na lamdang hong bawl thei ding uh hi ci. Tua manin hih na lamdang bawl cih khawng pen bel tu in a bang ci, Satan in a hih na lamdang bawlna panin a tampi tak khemna hong thuaksak ding a, hihte tungtawn a ei kinga ding in a, Lai Siangtho sim nawn lo ding in a, Satan in a zat lam zong en thei lo ding. Pete, amau bel Jesu min tawh hong pai ding hi mawk ve. Jesu hi a kici bang om liang ahih manin ah, tuni-in ah bangci, i ngaihsut ding ah bangci, na lamdang bawl khempeuh, bang khempeuh zong a kisam hiam, nang nuntakna ding a kisam hiam? Jesu a muang taktak a, Jesu tawh a nungta taktakte ding sihna pen lauhuai kilkel lo ve. Ahi hangin ah Satan in hih sihna pen a lauhuai mahmah ding a hong ngaihsunsak. Natna satnate pen a lauhuai mahmah, i lauthawng nading a hong ngaihsunsak ahih manin ah tuni-in ah bangci, a damsak theite, dawi le kau zangte nangawn zong a kiangah i Christian Zomite bang a pai kitam mahmah ta hi ve. Hih spiritualism, kha tawh kisai cihte pen bangci, Satan in ah, Satan nasepna hi a. Hihte pen bangci, amah i foundation pen bangci, i kha si thei lo hi cih foundation pan a hong pai. Tua bangin a kha si thei lo hi ci-a a umte in ah, amau bang hong um beh toto ding hiam cih leh, a si khinte tawh kiho thei hi cih hong pai toto ding a, tak ciangin ah, tua bangin ah a nasem thei medium ci-in ah, tua bangin ah kha sam theite, a si theite, a sam theite vanglian mahmah mi tampi tak Satan in ah hun nunung ciang hong zang ding hi. Tuni-in ah kong gen nuam bang hiam cih leh, dawi le kau bia a, dawi biate zang le bel Christian tampi tak pen ki-um lo ding hi. Ahi hangin ah eite up theih nading ah bangci, ei Christian sung mahmah zong prophet a kicite, Pasian kiang pan a sathau nilhna ngah ing a kicite pawl zong, tak ciangin ah Messiah hi ing a ci ngiat zong om ding a, tua bangah Jesu min suangah hong pai uh tak ciangin ah mi tampi takte in ah tuate um ding a, tua teng pan a Satan khemna pen nasia mahmah ding ahih manin ah mi tampi takte in ah Lai Siangtho sim nuam nawn lo ding. Amau le amau zong Pasian tawh kizom nuam lo ding. Tua bang mite tungah kinga in ah ci ve. Tua bang mite tungah kinga. Pasian in ah ei le ei, ei gupkhiatna pen ei hi a, i nat le zong ei nget theih ding a, ei kiangah, ei tungah power nasia mahmah hong pia. Biakbuk sungah a kikhenna kalakapi, hih a deina, khan deinapi a kikek nungsia a, eite in ah a siangtho pen munah i lut theih nungsia a, eite in ah thunget theihna in power nei hi ve. En tuate muang nawn lo. Mi muang in ah, tua banga kha nasem theite, kha sap theihna a neite, misi sap theihna a neite, misi tawh kiho theihna, tuate Jesu min hong suan tak ciang eite in ah um ding hi hang ci mawk ve. Tua tak ciangin ah eite pen Satan i khemna sungah eite pen a lut ding hi ta. Pasian in ah tu laitakin ah tua bang nasep theihnate pen tampi tak limited ci mate, tawm mahmah lai, i muh theih ding tawm mahmah lai. Ahi hangin ah hun hong tung ding a, tua hun tak ciangin ah nasia takin ah Satan in ah a hun tawm hi cih thei ta ahih manin ah a hawk thei humpinelkai bangin ah na hong sem a, Christian tampi takte, Pasian thu um mi takte in ah tua sungah puk ding hi a. Mihing a dam nuam lo kuamah om lo, a si nuam kuamah om nawn lo. Hauh theih nading thusim a thei nuam zong tam mahmah ahih manin ah, a si khinsa i pu i pate tawh kiho theih nading cih khong pen mi tampi takte in ut ta ding. A ngaih mahmah a zi a sih tak ciang tua tawh kiho theih nading cih khong ut ding. Mihingte in ah stress, loneliness cih khong om tak ciang, mihingte in ah a si khinte tawh kiho nopna om tak ciang tua sungah dawimangpa thang sungah ki-awk ding hi cih pen tak ah, Marku a lian 13 sungte, Thessalonika nihnate tak ciangin ah, Mangmuhna a lian 13 cihte khong ah zong kimu thei hi. Tuni in ah i it mahmah i nu cancer natna tawh tau ngeungeu a si in ah, i it mahmah ahih manin a sih khit tak ciangin ah mi tampi takte a kiho nuam ding vive hi ve. I it mahmah i tate, i zite, i tate hong si taktak leh a kiho nuam lo ding kua om ding? Tuni in ah ki-it liailiai in ah zingsang a bye bye kici in ah a vak kha na zi zong, na pasal ahi zong, na tate zong in ah nitak ciang accident hang a hong ciah nawn lote tawh zong na kiho nopna thu tampi tak hong om ding. Tua hun tak ciangin ah Satan in kua hong zang ding hiam cih leh, medium i cih sikha hopih theihna, kha tawh kiho theihna cih hong zang ding a, Christian tampi takte in ah tua sungah ki-awk ding hi cih pen hih takah Lai Siangtho sungah siang takah hong gen ahi hi. Tua manin ah tuni in ah tua bang hun tak ciangin ah khemna sungah na lut loh nadingin tuni in ah Lai Siangtho sim ding. Pasian thu tawh na om kei leh, tuni in ah na lamdang bawl thei khat ahih kei leh thungen thei khat tungah na kingak khak zenzen leh, na pastorte thugen tung ahih kei leh, na upate i hoihnate tungah na kingak khak zenzen leh, nang a dingin ah upna kip om lo ding ahih manin ah Satan khemna hong tun tak ciangin ah tua sungah nang awk ding hi teh cih pen hih takah kimu thei ahi hi. Tua manin ah tuni in ah only security in what we know, God's word ci maw. Tua teng pan ah i kipelh theih nading ah Pasian thuman thutak bek hi a. Tua manin ah tua Pasian thuman thutak, Pasian thu bek sungah na lungngaih kei leh, mi tungah na kingak khak zenzen leh, Lai Siangtho sung tua tawh na kisawh khak a na sim kei leh pen tua sungah, tua khemna sungah kia ding hi teh ci-in Isaiah 8 sungte ah, tua ciangah Efesa lian 6 sung khawng ah zong tampi tak hong at ahi hi. Hih kha tawh kisai Satan in bang hanga zang hiam cih i et tak ciangin ah, hih takah Mangmuhna lian 16 tang 12na sungah bang na gen hiam cih leh, dawimangpa in ama nasepna hong tangzaisak mahmah ding a, hih demonic spirits, hih dawi nasepna, na lam na pawl theihna pen Jesu min suang ahi zongin ah prophet, Pasian nasemte min suangin ah hong zang a, leitung kumpi a tamzawte in ah tuate tungah hong kinga a, tuate in ah hih Pasian i liatna, Pasian i hihzawhna, Pasian i minthanna pen a do dingin ah Satan hong zang ding hi cih pen hi takah Mangmuhna lian 16 sungah mu thei ahi. Satan i nasep nop pen bang, aman a tung pekpek ah Satan i hih nop pen bang hiam cih leh Pasian do ding, Pasian ngiat zo ding, Pasian i tokhop ngiat pen aman luah ding ci hi a. Tua takah Pasian tawh a kido theih nading, Pasian a zawh theih nading a strategy ci-in ah nilan biuha thu lamdang tampi tak tawh aman mihingte hong kaikhawm ding a, vantungmi seh thum suah seh khat a kaihkhawm zawh mah bangin ama lamah a pha ding zong hun nunung tak ciangah tam mahmah ding a. Tuni-in ah Satan in ah mihingte pen tua bang bek tawh hi lo a, a tawpna tak ciangin ah hih dawi le kau, dam theihna, misi thawh theihna, ahih kei leh sikhan pai kul lo a dam theihna, thungen thei cihte pawl, dawimangpa zatte pawl in ah na hong sep tak ciangin ah mi tampi tak amau nungzui ding a, leitunga kumpi lian tampi tak ten zong tua bang mite pen hong um ding uh a, hong kipawl ding a, Pasian mi a tamzawte in ah tua bang khemna sungah tung ding hi cih pen hi takah Mangmuhna 16na sungah, Isaiah 14na sungah siangtakah kimu thei ahi. Hih bangin ah Satan nasepna pen uphuai mahmah ding hi ci mawk ve. Uphuai mahmah ding. Bang hang hiam cih leh aman dawi min suang khawng a hong damsak lo ding ve. Jesu min khawng mah hong zang ding. Kei prophet hing cih khawng mah tawh hong zang ding a. Tua manin hi takah lai-at siam mahmah khat in ah koi bang at hiam cih leh Satan himself will personate Christ ci. Satan mahmah ci ve. Amah a tabehte ngiat zong zang lo ding lai. Amah ngiat zong Jesu kingei a hong pai ding a hong khem ding hi ci mawk. Tua bang hun hong tun tak ciangin ah ci. Tua bang a Satan ngiat Jesu kingei a hong pai tak ciang tua pen bel leitung tawpna hun hi a. Satan pen bel tua hun tak ciangin ah Jesu le mate vantungmi khempeuh Pasian in ah Satan pen bel a gualzawh nading hun hong hi ding hi ci-in ah hi takah na ki-at ahi. Tua manin ah Pasian in ah a tawpna tak ciangin ah Satan i nasepna pen amah mahmah pen Jesu hong kingeih ta ngial tak ciangin ah Satan pen bel koih khong nawn lo a, Pasian in ah a tapa hangin ah a tatkhiatsa mi khempeuhte ading le Pasian i gualzawh nadingin ah hih Satan i guallelhna pen hong om ding a, tua hun tak ciangin ah Satan i khemna khempeuh, deceptions, Satan in ah hong khem theihna khempeuh, amah i strategy, amah i zatna khempeuhte pen bel hong zat tak ciangin ah kuate suakta ding hiam cih leh Pasian thu tawh a ding khinkhian, Pasian thukham tawh, Pasian i thu a zahtak, Pasian i kamciam a zahtakte, Pasian thu la la nisimin a lungngai dente le mate Jesu tungah a citak, mate Jesu a muh man, a muh dongin ah a citak. Pawlkhatte in ah Jesu a muh ma-in ah a muh dangte um zaw, cina damsak theite, na lamdang bawlsak theite, tak ciangin ah a tuamtuam bawl theite pen, thungen thei cih khawng pen Jesu a muh ma uh a a muhte, a um zawte pen Satan khemna tung ding a, Satan khemna sung panin a suakta ding mite in ah Pasian thu tawh a ding tintente, Jesu a muh dongin ah kuamah a um lote in ah nuntak tawntungna ngah ding hi cih pen hi takah Mangmuhna lian 12, 14 tang, 12na sungah siangtak gen ahi. Tua manin ah tuni-in ah i ngaihsut ding a bang hiam cih leh Satan pen a mawkmawk hi lo hi. Aman a sep theih tam mahmah hi. Leitungah ama zat theih zong mi tam mahmah hi. Ei Khristiante nangawn zong pen aman hong zang thei hi. Ei Khristian sung nangawn ah zong pau a deih leh thungetsak in ah mi dam ziahziah leh a deih tam mahmah. Tak ciang khut deih tak van in ah mihing tuk ziahziah hen la a natna teng dam leh cih khawng a ut tam mahmah hi manin ah tua bang utte a dingin ah Satan in ah hih thei lua hi manin ah hun nunung tak ciangin ah Satan in ah dawimete, kaumete, Muslimte, bohtahte a zang ding hi lo. Ei sung mahmah i siate, Pasian thu a ki-umsakte mahmah pau a hong pia ding a, tak ciangin ah tuate i khemna sungah eite kia ding hi hang cih pen Lai Siangtho sungah gen ahi. Tua sungah i ki-at nop kei leh tuni-in ah Jesu i muh matengin ah thudangte sungah mitsuan lo in ah, nisimin ah Jesu mitsuan in ah Pasian thu le la sungah i upnate khosak in ah, Pasian in ah eite siampi zang pia khin, Pasian in eite pen ama nasem zang pia khin a, en thu ngen leng a dam thei cih pen bel tuni-in tel ni. En thu ngen leng na khempeuh a piang thei cih thu ngen, Pasian in ei pau hong pia khin. Thungen theite cih khawng hi lo, na siate bek hi lo, tua apostle cihte khawng, prophette hi lo, nang mahmah Pasian in a beihte hong piak khin ahih manin ah, tua beihte piakna na up kei leh bel nang bel Pasian tawh kipawl nai lo hi ding na hih manin ah, tuni-in ah Pasian thu sungah na kip kei leh, Pasian sungah na om kei leh, Jesu hong pai tak ciangin ah Jesu tawh na kimuh dongin ah na upna na kipsak kei leh, tua khemna sungah pha thei ding na hih manin ah, tuni-in ah thu ngen a Pasian thu le la tawh tuni-in ah nungta in ah, Pasian mahmah um in ah, a thu mahmah sim in ah, Pasian tawh kiho den mite i hih theih nading Topa in ah Kha Siangtho hong buak hen la, nihveina hong pai dong in ah eite kip in ah Jesu a muak thei ding in ah i vekpi tungah Topa in thupha pia ciat ta hen. Amen.